Tuni hi kasei nom khat chu, ningkum a YouTube account kakihon a, YouTube ma video ki upload ni September 3, 2022 nikho a video upload kabol pat ni ahin, ka YouTube a channel chu le Boy S channel ahin. Hiche channel chu tuni hi kum khat lhin ni ahi jeh in kipa thu kahin sei e. Ka subscriber ho le ei ngailu cheng ho koma kahin sei nom chu tuni kum khat lhin na ahin. Hijeh chun i vangphauvin kum khat alhing tan, boina tamtah um jongle, i dei banga video ki upload hih jongle, gal le tol um hen lang hijongle, chomkhat pi akingai hijongle, tu thah hin lunggel thah khat kinei jin, kache kavanau, kakichepna ho hung ki upload pan kit ding hitan, thanom tah in neina vetpeh kit diu, like, share neina bolpeh diu. Chuteng le kasei nom kit khat chu, kum khat lhin masangin YouTube ma chu ka channel a chun monetize akibol in, chuteng le AdSense pin ahung in, chuteng le bank account link kabol in, tu chung chun date ijat ni chu idam, lha masa 27 ho ham ni chun ka account a YouTube $100, 7,975 ahung lut e. Hiche chu kahin phondoh in tin kakipah in, hiche a hin, hiche sum a hin kakithopi thei thei, phai a kona hung galjam ho, kuhte dor jong um in, amaho chu themkhat kakithopi in, hiche sum a chun, chukit teng le kaloi kagol toh kipana jal in, cha kadon khom nau um in, chuteng le gasei theilou, meithai, ahilou le ahahsa jep ho kakithopi ho jong aum in, chukit teng le vet dinga kakoi ho jong um nalai e. Hiche ho jouse chu ol ol a kapeh thei teng le vlog jong kahin bol ding ahin, hijeh chun thanom tah a ana pang jing ute. Kei jong tunia hi gam le nam a dinga kalsong ding kahi kit e, tuni kho a duty kabol ding hijeh in. Taonan jong hin geldoh jiuvin lang, kipah tah in kimaito jing ute. Kakipah e, hichan in atange, tuni kho hi September 3. Hiche nikho hi kei a dinga YouTube channel account akihon ni ahin, hiche dungjuia chun kalunggel ho Pathen in eipui lhung ahijeh in, Pathen mapui jal ahijeh chun kipa thu kahin sei e. Hiche jong hi like, share, subscribe neibolpeh kit un lang, amulou lai hon jong hin kithopi uvin lang, hin panpi un tia kahung tao e, kakipah e, chan chai tange. Khovei September 3 ngah kit ute.